O, dzień dobry. Pani Grażynka. O, Przemuś, ty w kebabie pracujesz. No, wiedziałam, że z twoimi ocenami to ty daleko nie zafruniesz. Pani Grażynko, pani niech nie zapomina, że ja teraz mogę pani napuścić do tego jedzenia. I uwagi pani już nie może wpisać. Ty to zawsze żartowniś byłeś. Dużego kebaba nie daj. Ale pani Grażynko, pełnym zdaniem zamawiamy. Poproszę dużego kebaba z mięsem mieszanym. Ile za to będzie? No to będzie 2 pierwiastki z 4 razy 8 logarytmów kwadratowych ze 120, nawias 3/4 złotych. Słucham i proszę uzasadnić pełnym zdaniem z odwołaniem do 13 księgi pana Tadeusza. Że co proszę?